ka moroka ga fihlile nnete gona le team ya gagwe ka moka ba feletše taba yeo ya napa ya re kuša bose ke moka rena ra tšea madume ya kgotso ra mo kgapetša ka ona le yena a tšea madume a kgapetša go lenabele ka batheletše moroka madume ya kgotso šea ohle a tšea go kgapetša go batheletše Ntate Moruta o mogolo ga ke go tame ke go amogele madume a mabotse a go tšwa go wena a ke dumediše batheeletši ba sekhukhune ba ba theeditšeng radio ya ga borena magagešo ke a letama ke a le dumediša kgole le kgausu ka dikgokaganyong tša leago re a le dumediša molli wa rena wa letšatši la bošego bo wa lekgono re a motama nae re a mo dumediša Moruta re dumelang ntle le go senya sebaka Moruta ke nyaka gore nke re fe molli chance ya gore a kgone go lla a kgotsofale ge molli a tlile mo Moruta o tlile go lla o tlile o nyaka thušo o swanetše gore botša ditaba ka moka ka botlalo gore a tle a kgone go thušega ge a ka se re botše dilo ka moka re tlile o palela ke go mo thuša gobane re tla be re sa tsebe se se mo tshwenyago jwale re ne le molli wa borena mo ke mmešo ke ba ga mamang ba ga mašegwana mašegwana re thuše mo ntate Malefo ka gore a batamele mo eno e re emele alright mama Šegwana o ka dumediša batheeletši fa a ge batheletši ba Sekhukhune FM ke rena Mašegwane ya bolelago ke tlile ka mo go tlo kgopela ntate Moremi gore a nthuše ke ngwana a bo 5 ka ga gešo ke nna la spone ka mo lapeng batswadi ba ka a ba sa le gona ba sehlong ba sa le gona ke šetše ka abuti le sesi le abuti ba le ba robala ke moka ka gara bophelo re fo ga kanega abuti ya ka ke šetše le yena a ke tsebe nna ke tlo re go reagetseng ka yena a o bolela le yena ka re ke batho ba go tephelela sekgweng ba tekela bo mašemong a o molelela gore malome mo gae gape ditabasedi ga re na boroko re bolaya re sa fetse bo dinoga like ya o se ka ntšha le ntšu o kwagala aga aga re bolaya dinoga ka mo lapeng re sa fetse ya mafelelo e le ro ile kore ya nkgagamatša ke ka go e hwetša ka metsing ka gara metsi a e le gore re anwa ka ditankeng ke moka ga ke bolela le ena malome go fo senkwešiša re fo bona nna wena o ria jwang ke re malome gape nna gone jwale ka mo gae ke nna mosadi a ke re ka sepedi re fo tsaya mosadi e le molala monna e le hlogo kweša gore wena gape ko ene gone jwale le go tata gore na o santse gore o rwale maikarabelo ka moka ka mo lapeng a tše ka moka jalo ke moka a botele ka ke sena ke tlo re go regang ka fo bolelele ena a rago ke ya go a gona ntho e le gore wa e dira ke moka dutse le ebile di fetša di kgapetša le nna ka mo saetela ka ke na le bana ba 5 ke na le go bana ba 5 ke bile le bona a ke fo tetlhakela le bona botata go bona ke dudišana le bona ba te tshepelela ba se tlhoka bothata fela nna ke motho wa business a ke le motho wa business mole ke moka bophelo a ke le busy ka business a ke le busy ka business a ka dutse le kore tlaišego tse tsa ka kwa gae di fetša di nkgapetša di ntshenyetša le business ya ka ke a rekiša ke moka bareki ba ota a ba patele ko ratsa nto engwe le ngwe a e hlakane bana ba lebaka le bona ke moka first bona ka re itse go boloka abuti ya ka e ke mo latelago re itse go mmoloka ke moka ngwanele ka go fetile kgwedi ka etee ngwanele ba mohlakahlakanya ka lefofonyane ba mo tia le ka sefolana ka katana le ena ngwanele a ka wa phologa gante ngwane o dutse o tse di kry-a ka gara o be a kgogela motekwane o tse o kry-a dutse ka gara motsoko wa motekwane pele ngwanele o boetse gape a boetseng gape ke bolela so o be a tsamaile kwa polekeng ya malomago ka makgweng go se motho mo ga se malomago a nkgopetse gore ke be ke kgopela ngwane a yang tšhalele ka kwa gae ka kwa polekeng ya kare batho ba beng ba dutse a ba sa le gone a wa ka mo lokolola a tsamaya go tlogeleng mo o itse go fitlha ka kua
ngwana maloma ke mong ke ga e ba le ena fela a mo zama ka dikoroponyana a mo thuša ngwanele ke moka ngwana o mo laetša tsela o bona lebelela kopelwana le se okay ba bolela kgole le ngwana o mo laetša tsela o bona a rogile ke moka ngwanele kore o ne o lla ka ngwanele ya ga malome o fetsa ebile etse nna ke a tloga ke ya Witbank ke ya go mokgotsi mengwe wa ka o fitlhile Witbank o tsene aowa befo fela e le motho ya founa go a mphounela re bolela go ya kwa pele ke ga nthera re mama gape ebile ke kry-ile black sokgwe ke swere matogwana aowa go a hloka bothata mo lo berekile o sala o itse go tla mo gae a fitlha mo gae a re mo go nna a re mama gape nna ke na le problem ga ke tloga mo gae ka re ke tlogile something re busy like ka re ke itse go fitlha koa ngwana malome ya mputsitse ngwana ya malome ga mputsa re gante ga botse gore e gang why ke na le wene mara ke makala nto e so ka mo so a re na ke tsebe o re ga a le ko Witbank le gona ke moka o itse go fitlha le gona ba wa go tsenela ka go bona re mo go yena ba rawa gape nna re a makatsega re kwa nto e so go sa le gore o fitlha mo re kwa nto e so jalo ke mo ngwanele a mpotsa ga mpotsa ka morela ka rawa mane ka re gomele ko ene wa cheke nko o tlogetse chance nako o tlileng ke re tle re bone polane re monna re ya jwang re kwane so ngwane o itse go fitlha ka makgweng foso ebile a sanka a tlho a sa boetse mere ko ba itse ba mmitsa a ba mmitsa se ka tlho a saya at all kore a sa ba tse taba tsa bona a sa di tseye go fitlhele mo le gore o tlile ke file o tla ke tlile ke hweditse call ke founela ke batho ba bego a ba makaditse ka mo restauranteng e ba le ka go yona ba rana wa mo tseba nka mmolela ka leina gona bothata ke ngwana gago ee wa mo tseba ka tla go masogana ke re ee ba re gape se o collapsitse gore e gang ka ena ka ra aowa a ke tsebe le motho go fela a ewa mara foko dijo ile go nka kopana le jona tša bophelo o ile a nka ba fo mohlakahlakanya ke moka ra mo katantšha ra mo thuša fela a ke tsebe ga go ka ba go thomegile gape mara e be e sa be taba mo feinto fela ke moka mole ke gare gape fela ga re tsebe nna re ka diang ka rawa a ke lefe nomoro tša abuti mong o phela le ena kwa ba ga maepa ke ga ke ba fa nomoro tša mokgotsi wa gago ba re ke karabo aowa mole ba re ke ga e tla phagama ke fela ke foune ke ba founela ke ga phagama go tlogele mo le ngwane le o tlile mo gae ka June e sala e tla mo gae a fitlha kore ke fotla ba ke taba tša gagwe ga ke re ke bolela le ena re fo sekwane tšiki motho ele o kare ba ile go tlhagiseng dikoma a boa motho ele ke tlo fo kwa re gape nna ka saeta bopekesfort ba nnyaka ba re nna ke santse gore ke tle ke ba nyakeletse dilori tša go tlo rwala chrome e ka tlego chrome wena fela ka moka o tlo benefitang o ilo nyakela batho dilori tse di chrome a ra o di bone dilori se di a theogela kwa tlase ke santse gore ke di emise dilori tsele ke moka mole go tlogele moo kore ngwane le taba tša gago a di tlhakane jalo ke moka ke re ke bolelele bana ba le bešu ke šetse go le bona ka babedi ausi ya ka le abuti ya ka ba re nna mangwane ga gona nto re ka e riago cause nna le ya re nyako o bolelele ena ga nyako o bolela a reng jalo ke moka ke ga ke bona gore a ke na kgetho ke ga ke bolele le bona gape ke re gape nna bjale ke go potse gore ke fo tšea decision e so gomme fela ke re ke zama gore ke re ko re ditaelong kore wa nkgapokanya a nyako o kwa selo and fela nto e bego ntshwenya o be a se nyako mphapanya le bana bešu lebaka o a senya o be a se sentše handle tše ka etše pedi ka kwa gae fala e se ka ga ka e le ka gešo ke moka ke re ke bolele le bona ba ntera ba re wa bona gore ngwane ya gago wa senya fela gape mara tše a di tlo amogelega fela ke re bana besong ke re eng jwang kare le nna lampone du jaaka a di ntsamaele gabotse and a ke re ke tšama ke re ke nyaka tšele le tšele ba nthera ba re gape bothata e fa ka mo lapeng du tša gago di ka se tsamaye gabotse lapa le labo lena aowa le ga molaleng le dutse kore le dituletse molaleng e mong le mongwe a re go ke a leka ka moka o fo thoma ka lena ga go tlhakane selo fela ke moka ngwane le ebile o file o fetsa ka go no tšea o tšere speta a tšea le lesuelo a ya kwa steneng sa malome go hlokofala a ya dula fela a dutse kua ke fela pelo ke ya tloga ke re ke yaya ke ile mo check-a ga ke re ke yaya ke sa re ke re ke ba ke ya batamela wa mpona wa shifta ke moka ke mo founela a ntshware le founu for line peace ke moka ke mo šiela note ke mo šiela tša go ja ke moka aowa ke tle ke hwetša ntho ke hwetša poelo tša gago gore na a ka tla ga e ratla ra bolela goba jwang fela ke bolelele malome agwe le yena o file nthera a re na gona nto eng ka e riago jalo ke moka ka kwa lapeng bana le bona ke moka a tlile malome
kore if ga motho mongwe kore o riela mašata ye a go a tshwanela go ba so ka mo go santse go beso kore o no phela a le matleng jalo ke moka ka kwa gae felo borokwa be be gona kore a re dušege tsona business e jaka ke re go ke ya rekiša a go tlhakane customer e go no gento a o ya go wena le rile dikwanelo gore o tlo o kry-a parcel child a gago ka nako e rilego a o fitlhe gore a wana mang mangwe tlile mo a re o nyaka sa gore ke tsere tšhalete le ke monetse a re ena ana bobe ke tsere tšhalete le gago ke monetse a ke re ke ya di nyaka le tsona ba forawa gape ene di tsa gago di ka solo ke ema ke moka ka mo yona tšhalete o re re gore tsamaya re zama gore re rekisa fontie ko ratla tsa ka le gong jalo ka mo gare ka mo di a fisa di a kwala ka ra go tse mo e tia ke tšhalete ke moka ebe ke tlo gopela thuso gore na nka se o hwetša thuso ka kwa lapeng go ntate Moremi mo go nna le bana ba ka lapa la geso cause le lenyalo a la nka la ba gona sister a rena e ile go nka ba re ba tlo mo hlabisa o ile a robala lenyalo la gona le la fo gore la se sa le gona monna a gagwe a re wena o nyala basadi kore a re o nyala sister le mosadi ya gago ya be go a dudišang le ena ka magweng fele ka ga gabo ke ga ba le cancela fele ebile sese ile ka o fulo robala tshwalo ke moka kore a gona nte botse e le gore re ka re nayo kore a gona bophelo a bophelo jo bokaone re no le tshokolela fele ebe ke tlo gopela thuso go ntate Moremi. mama o bontšhitše gore morwago o boletše ka taba gore o ka re mola ka tlogang mo gae ke be ke sepela le selo ke no ba ke ne ipotšišo le ge e le gore mohlomong gone bjale o bontšha tlhotlo ya gore o palela ke go ka bolelele morwago ka gore ge o tšwelela ike o ka re wa go bona o wa go kwa gore o yetla o a sepela pele ga ge o ka fihla o rialo a kere selo se a bego a naganang gore a ka ba tlogile le sone mo gae se sa le gona mo go yena kore ka mokgwa bolelago ke le rebisi like ba fihla mo a fihlago ka moka gore ba morela ba rawa man ntho wa o fihla nna re e kwa ntho e so ena re tswa re ya kwa gore ya fofa ntho e le ya shift tshwale ke moka ke ga ke tla ka mora ke rawa man o nyaka gore o tlo boe re tle re bone nna re ya jwang fela ngwane le ga boa boa fela go na le diphetogo mo le go yena a sa kgone o nkwa a sa reng kore o mpotsa ka tšheletse kore e ya dilori fela ke ya makala gore wene o šetse o na le taba tsa ka tubatso ene o sa tsena o sa tswa Bidbank a rawa gape nna ba mphounela ke re o founela ke mang motho a re go nyake dilori mo gona wa tsa dilori tse le di biditse ke mang di ya kae ke moka gona mo ampotse wene o tshwenya gore a o nkwešiše e tšhaba ke go katoga ke moka ngwanele kore le gong jalo o tlile ka kwa gae ke itse bana ba ba e tla ba mpitsa ba re mama ka tle go šole o tlile ga ke etswa ke re ke ya molata ke re ke ya modumiša a sa nkanya ko ntebelela o ine o tswa šole a tswa ka keite and o ya gona lapeng le leng gona mo gausi le gae ke mokgekolo a šetsego ka mo lapeng leo ke monyana na mosadi a lapa leo ke family tsa borena fela ke moka gore ke fo gakanega gore ga botse ngwane go diegang go na le motlhankane mo phela le ena ke tšhuana o dula gona ka moo tshwala ke moka o sala eya ebile ke tlile ke tsamaile a sa nkahlwa a sa boile o ne nako e ka ya tšwile ka gae e sala a sepela August mathomong ngwago ngwagokwe sa le o mmona gona moo nako gona be ke tswa polokong ke morela ke re kgante wa kae a rana ke ya ga malome nna ka kwa geno nna nka se go kgone ke re gore ileng a re go raya ke a re go riegang a wa bolele seforenang ka se ke re fela koa o go kgona ke re koa le gona gape fa molaleng fo o tshwana le mo a re nna go kaone ke fo shifta ke le shifteleng o bontšhitše taba gore ka kwa go ga geno le a bolaya mo o tlileng wa tla wa boifa o boifisitše ke noga yeo e leng gore le e hweditše ka gare ga tanka ya go nwa metsi ke a reša le dirile eng ka yona la iša kae ke itse go e bolaya nna a ke founela malome ke mmotsa ke re gape jalo re a tlabega ka gara metsi a gona re kry-a segagabi sephela malome jalo polane ke eng a ra na gona ntho e nka e ria folo o bona gore le ria jwang nna ke le ka fo fitsa ebile ke floetsa ke flo e epela ke tšea letswai ke tšhela ke e kwalelela ka mo moleteng bana ba gago o bontšhe gore ne bana ba 5 ne ba bangwe ba bana bothata ba go tshwenye ka seno a ba bangwe ga bana bothata sona lela mošimanyana o ko mathomo ke ena a nkgopišang tlhogo
moroka shidi. iya a ke go leboga morota taba tša mama di a kwala bo mama ba nwele metsi nako e telele ka gare ga toromo ya metsi go ne noga noga ye a re tsebe gore e be e tlile kang noga ye e phitše nako e kae ka mogare ga metsi mo e leng gore morero wa yona e ka ba e o phethile na morota ge noga e kgona go phela ka gare ga tanka rena re nwa metsi ya gona re apea ka ona re hlapa ka ona re tlo ratega jwang baeng ba tlile ka mola ba nwele metsi a le ka kua go ne noga bana ba nwele metsi a le ba boa ba le malwetši-lwetšana mo e leng gore o mongwe ebile ba nyaka go bona ba mo tšeela kgopolo ba mo romela ka moloko o wa gore a timelele ke kgopolo a se ka hlwa a sa ba gabotse ka mogopolong noga a se ntho botse ene e ka se re tlele ka tše botse fela ge e le ka gare ga tanka ya metsi go ra gore e ne le morero noga ge e le ka gare ga tanka ya metsi e ja nako mang e ja nako mang e phela bjang ka gare ga metsi mo e leng gore ga e tšwe mo gongwe tanka ye re bolelang ka yona re kwešiše gore ke tanka e ka kang ge e le gore ke tše kgolo tše green re felang re di bona potšišo ke gore e ile bjang ka kua gare ga tanka ene e phetše nako e kae ene ge ba šala ba e swara e tšwele jwang lapa la bo mama le ne mathata mama o nyaka go ema ga a bolela le malome ga a napa a tšea dilo serious go ya ka polelo ya sese go bona morota mo bophelong go bohlokwa go leka go bereka ka maatla gore o feleletše o e tšwa ka gae go bona ka gae ba sa emaeme bothata ke gore dilo tše di romelwang ke batho ka gare ga lapa tše dintša tšona a di atlela go atheka ba bangwe di le bantšhitšwe gore di tle di tshwenye bosesi se se noga ye gore e tle e tšwe le tsebe gore go ne noga ka kua gare ga tanka le e kry-ile ka mokgwa wa mohuta mang noga ekwe re kry-ile le kore a se tanka tše tša like botsotso ke tše ga botsana tša a ke sena ke gore ke di-size tše tsona tše re gelelago metsi ka go tsona re fetša gore di khurumela ka masenkela ba rielago ona ke mokare bagolo matsogo ditoromo re kry-ile le ka moo ke ge ke tšea lesedimaga ke ya ke fihla ke letsema ka mola ke e jira ke tatela šedimaga le tatela šedimaga le ke e ntšha lesedimaga ke tla re phate re go a roba dikgong ka yona gotse ke mokare re na le gotse ke mokare re thegeletsa ka yona gore re kgone go rema kwa ga bo rena ke bele go na le rema mešwana like dikgong fela ke moka yona phate eo e re ke lesedimaga ke moka ke e dirile ka šedimaga le ka e tantetša kwa lesedimageng ka e ntšha ke moka tswela le yona ka kwa ntle ke ga ke ya ke e bolaya mo lapeng o noga e le e kry-ile ka gare ga drone ya metsi bophelo ba gago o phela boima o sokodiša ke ngwana papa ge o kae papa go sa re arogana ka 2009 mara o a tseba ka tshokolo ngwane tsokola ngwane kwe ko re itse go robalela ke abuti magolo a go atla ke moka ngwane a tlhabega le ka ba tsebiša ka re ngwana ka mogae o tlhabegile so fela mokgekolo le a re mo go nna re nna ke busy ka dutša ka tša go hlabiša ke tlo hlabiša a ke tsebe a sa nkatla le tatagwe go fitlhela bile ngwana e ba raete yena o a tseba yena o a tseba le gontse le ngwane a tlhakatlhakana ke mo founetse ka mmotsa ka re gape mo gae re tla ba ke katlego ga a sale gabotse and-e gontse le nna ke tlhogela boima dutša ka a kore a gona ntwa ka e le gore nkare dutša ka di a tlhakana mo e le gore nka emaema ka mo lokišetša o fule ntera a re ke tlo fo bona gore ke rie jwang
le gong jalo ngwana mošimanyana gabo o beya mo founela beya mo tshepišitše dilo tša sekolo awa le gong jalo founu ya gago a e tsene. wa tseba mama ke kole o bolela tabe nngwe ge e be re bolela mosegare ne ya motho o dulang le yena gore ka kwa ga geno ba na le go mo lebelela e be e le mokgotsi wa abutiago a kere ba na le go mo lebelela ka leitlho la go mo latofatša gore ke yena a jeleng abutiago motho kore a ke se gore na nkare like ke batho ba le ba bonago ke moka ke tlo mo kwa mpotsa tabe ya re gape nna ka mo ga geno ga ke gane le itse go boloka abuti ya gago ka tla ka butsa nna ke sa le ngwana a bolenana ka re be ke phela le sona la gore bona la nkaraba la re mara ba bang pelong tša bona go bo go se gabotse nna o ka nkutemela mara nna o ka se nkutemela go ya kae o tsa re sesi ya gago o šetše go le ena le abuti ya gago o šetše go le ena ba re ba nlatofatsa gore nna ke na le seabe ko thobaleng ya abuti ya gago ka re ao ye gore o bua le mokwena a re a re bona go le nna ke a leka go ka thuša mo ke bonang go kgonega gore ke thuse ke a leka mara jalo abuti ya gago wa bona gore o jwang nte nngwe le nngwe le ko mmontšha yone ya bophelo a e šetse mara kwa gore o nlatofatsa jang jalo gong jale ke tlo kgona go tsenelela jwang kore ke boa bolena jwang ke le thušeng jwang ena ba le mo godimo ga tabe wene le ausi ya gago kare na ke tsebe mara nna a ke gopole tšatši le la matšatši ba e ntšha polelo mo go nna re a ba e ntšhe mara kwa pelong tša bona ba lla ka nna ke a latofatšiwa gore nna ke na le go kore ke na le go morero tlhokofalong ya abuti ya lena fela ke maka kare nna ke tsebe ke fo makala kore a go bolediwa ka bone ba re malome o rile so re thušitše soso ba raga gore ba re kgapukanya like ngwana eno se se o bolaile ke eng abuti ya ka ya go robala o lele maoto ba sa tswe mo permanenta mo mmerekong wa gagwe a lla maoto ke moka maoto lo ebile a ba a fetša modimo a mo gopola go robaletse ka magweng alright ntate Morota moroka ke rata go thuša sesi potšišo ke gore monga motsola o tlo dumela na sesi a robala bana ba gage a ba robala a ne bophelo ka kulapeng wa ikwešiša ya o dula le mokgotsi o e leng gore be e le wa abuti age tša marato di tla re palela mmapelo o a ikgethela wo e lego gore yena o a marata go tsena ka gare ga marato go tlo re diba o hloka thušo ya ka pela ka boyena jwale bothata bo ka gae malome o tlo dumela gore lapa lela le berekwe na gobane re ka se mo tshele ya sesi ga o lebeletše o tla dumela malome gore baroka ba bereke lapa le nna ke itse ge ke mmotsa ke re ga malome jalo tsebe sephetho se nna ke se tšeago ga ke le kwalelele ka ntle le tulo e re leng ka mogara yona a re mo go nna a re nna taba tšeo tša gago ka re a se di-privacy ke taba tša gore wene o kwa ke moleng mo rejong ka re malome nna ke a hloka a ke na selo ke a hloka ke tlaišega nna and-e dilo tše di iragalela go nna le na le di bone a le gona mo gae le kwa nna ga ke le botsa gongwe le sa ka se le dipo di nohwa ruo la batswadi le nohwa a dire di a tswala ke moka bosenyang tše di fotso a wena o nyaka botse ba re go diegang tše dingwe di fotle di katege ga kere o re aowa ke tsofo o bona jalo gong jale malome ke aya nna ke na bothata ke aya ka gobane ke molile ke ya hloka a re nna ga ke tsebe ka mmotsa kare ke ra re ga ba tlo go founela ba ra na o boletse le wene sesi o se ka tlo ba re nna ke go tabogile a ke na molao ke a go botsa malome gape ka moga ya gona nto e kgatlhang a ewe fela a ke tsebe gore na le ka raga le bolela le ena a dumela goba jwang nna go ya ka nna sesi ke mo ko ileng tate Morota o nyaka thušo
o nyaka thušo ya lapa la gabo, o nyaka thušo ya bana ba gage, o nyaka thušo ya gore ka kula pelelela go be le bophelo. Re swanetše re bolele le malome, Yeah. lapa ke la malome, re kry-e tumelelo ya malome, then dilo di tlo loka. Nna go ya ka nna sese ke mokwele ke sa tsebeng gore go ne se seng sa nyakang go se bolela. Bolwetse ba go wa ge bo le gona bo disturba kgopolo ya ngwana. So mathateng a bona go se robale a go tlaišega ke mokwele gabotse, ene o tlhoka thušo ya ka pele. Dikgwebo tša gago tša go sepela gabotse. Dikgwebo tša ga a gone gore dikgwebo di ka sepela gabotse motho a sepela le thokolosi. A gone gore motho dikgwebo di tla sepela gabotse ka lapeng la gabo go na le mathata a meleko. Le nwa metsi a noga dilo di o loka kwa. E tlile jwang noga e? E tlilo dira eng? Gona ya noa go dula ka gare ga metsi a drom. Go na le se seng se sa sepeleng gabotse. A ke tsebe go ne se seng se o ka se oketšang magoreng goba ke tšona tše. Lokologa mama, lokologa. Go jalo ka gara phelo wa ka ke itse ka ra ke ntse ke le ka mogara mesokolong ka gara yona ke na le go fela ke fotlela ke go fisa mo gong ka speed ke ga ke tloga ke re ke menyane mabating a mašweu tleliniking ba nthera ba re ke na le low blood and a ke gopole nna ke ile ka re ka gara phelo jwa ka ke a makala gore low blood e tswelela jwang gore ke fotsa fo gotsa le gong jwale ke bone ke tsena mo ebe ke se ka apara jise ke tsene sale ke fotsana ke di beile ka fela ke tla ke sethogo gore ga ke sena ke tore gore e gang ka nna ka gara phelo jwa ka. A gona molato. Moruta ga mmele wa motho o lekilwe o ba le mathatana. O na le stress mama ka bo sona se šikinya mmele. O lekile go ema dilo ga di sepele gabotse o ba jwetša ke bana. Mokgotsi o gona o re ga go nekwano le ba gabo mabapi le tabeng ya mokgotsi le ge ba sa mmotse mokgotsi ba re o a bona. Ke tla thuša mmeo, tumo ya ka ke go thuša mme gabotse ba gabo ba le gona ka gore mo re dila re berekana le mathata a boima. Ene nako nngwe go gana ka lapa o tswalela dilo ka gare matšatši ya tsamaya nako ya tsamaya bana ba sokola tlhakatlhakano e ba ntšhi ka gae. Ke nana re ge e le gore sese ke mokwa gabotse ge e le gore ke mokwa gabotse moroka le nna ke se ka ba ka re ke a rreša a ke nagane ke re abuti a ka tshwenya gore lapa le leberekiwe. Abutu o no ba te tšhabela mahlo a batho go ba tsebe tša batho mara ena a ke nagane ke re a ka ba le bothata. Abuti fa motho mongwe kore le nna ka gara phelo jwa gago ke be ke mo katanela kore ke lwela gore at least malome a swane le batho are malome tše dingwe ke moka go morela gore gape go nyaka gore o bone le ditaba ka moka malome ke moka go botsetsa ka tše dingwe a se ka go botsa ke moka thušo ga e hwetse gabotse ka baka la gore ke moka ga a tsweletse dite kore ga ke tsena ke gore o šaye goba go riegang ga ke tsebe kore ga kgone go sherela story sa gago gore gape ke kopana le bothata meroto ga ga ke e tla so tše dingwe go botsa tše dingwe ka kwa dišie ke moka batho ba le ba sentse gore ba mo thuse ba ntera ba re gape mo wa motho gape o go botšatše o tlogela tše dingwe jale ko se thuše e tlo tswelela jwang ke gopola ntate o mongwe a mo thuša a morela re gape a butega go mpotša tše dingwe wa di tlogeleng jale gape a ke tlo mo riela dilo o bona a tlo o ba gabotse ka ra ke re fele tše dingwe o di šile ke moka malome a ke tsebe gore na gabotse ke tlo re gabotse go riegang ka ena. O na le mosadi? O ile a nka ba le mosadi ba ile ba fotla bana ke moka mamma a sa phela a morela re gante go riegang a fo morela re nna re tšere breaki e la morela re ka gara
ka gara relationship le tšea break nna mmago le tata a sanka go ba le phapang e le gore e re tšeiša break ke eng le go ntsalo aowa e sa fa tsona break tšeo e a tla go le ena nna bjale ka ra ke ra nka se morake ke no o amogela ka rawa ke gona ka gabo mašogana ka mo ga wa ra dudišana yena ngwana batho o fo fela e tla tetšekela ya no di a kwagala moruta o tlo loka o tlo phethelwa ditaelo Yeah. o tlo hlapišiwa o tlo thegiwa go tla ba le diphetogo se ke gapeletšang gore malome a se tsebe ke gore ke nyaka gore re kry-e tumelelo ya gage gore go sasa se ka tla ra šala le ditlao ke mathata mo tlhoka thuso and-e o kgona go mo kwa re o gobetse le moyeng ntle le go pheta ditaelo o kgona go kwa gore o hloka go dudišwa fase a re bolele le ena so ke tla mo thuša o kgotsofetse sese ya o re emele ka mola re tsentšhe o mongwe ya Yeah. Mroka thobe wa tseba re sa emetse o mongwe molle ke nyako no go botšiša potšišo go se kwane ga bana ba motho go ka re gobatša jwang goba go ka ba gobatša jwang sedimong ntate morota go se kwane ga bana ba motho go kotsi kudu go bana ba kore ge e le nna ke sa kwane le bana bešo bokotsi ba gona bo tlo bona ke bana ba rena gobane ngwanaka a ka se etele ga sesi goba ga abuti ene ge go se nekwano ka gare ga malapa go ba le mako go ba le mokgwa wa ditimelelo go ba le malwetši go ba le go dibega go ba le tlhalo e ntšhi lapa le e leng gore a go ne kwano ka gare ga lona ntate morota a go ne mole yang no lapa ke la medimo e nyaka go bona go eba le bophelo ka gare ga lapa so ge re sa be le kwano goba re sa be le mokgwa wa go tlhompana ka gare ga lapa dilo di ka se loke and-e go ne dilo tše ding morota re santse re di lemoge re le badudi ke kgona gore ke botša tate ke re tate ka mogare ga lapa a ke robala ra wa tlogela taba tšeo a di gona ga ne ba mo eteletše pele gore rena re sokole gobane ba tseba gore khie e swere ke yena o tlo lemoga e le kgale bana ba baua bana ba tlhagela ke mathata ke gona re reng re ya lokiša so go se kwane a se ntho e botse ebile a itle ka tše di botse mo go ne ntwa morota o ska expecta mahlatse expecta gore o te protect go a loiwa ke nnete so go ra re o swanetse o itšhireletše and-e mo go leng bose o ka expecta mahlatse dilo tše di botse so ka gare ga malapa re swanetse re kgethe e teng go phedišana go ratana ge e le gore re nyaka go hloyana go ra re santse re expecte tabeng ya gore re tlo ba le mathata a magolo ang a go latlhegela ka gare ga lapa e ka ba batho e ka ba dithoto e ka ba go tla go loišana di a kwala Mroka di a kwala wa tseba batho re lokela ke go ka itukiša mane ba se hlaelela goba se sa le moragonyana kua go bona wena o se hweditše sa go lebana le Mroka ka mahlo wa mollela mo kgotholele tšona o tletše lena ga e tšaitšeano ya kgoši ke tlile mo ka go kgopela thušo ke na le bana ba ka efa ba ka babedi ba phule go gola ile ka babedi bjane bana bala ba lwa ga ba sa kwana ga ba dumedišana ga ba rie se gore a ke sa tseba gore molato ke eng a boa ke tsebe gore na sebaka ke eng ntho ya go tla ebile ntemoša gore bana ba nnete ba lwa
kgwetsenyana ya go feta ke ra morwake ke re wene ngwana re ka tana le go ria maswi ka tata mono gae ka bane ke šia ke mmona gore o tšhabana le rena o re a boa ga go leo kgaitsedi yake nka se tsogo ka batamela mowe hai ka kgomolela ga ke moo tšele wa mosadi ke pho gomola ao go ka Mokibelo morwae le morodi ya ko mo gae a le mo gae o tswa makgwe mmago mofele plastic ya diaparo wa re a ne bana ba ausi yaka ka mosii wa ya ga ya hwetša ye morwake o na le mmangwana go ba tswa manganeng go bona le modiro ba robetše ka mo a bo ngwanele wa sepela o tla ka gae a fihla ka gae wa mpotša gore ke hweditše malomesii mara ba re ba tlo fetela ka kwa Moripane dirapeng ke ra wa jwale ke pho hutša gore mohle mongwe ba tlo tla ba feta ba ile ka kwa dirapeng a boa ke bona ebile letšatši le a dikela le gore ke dula le morwai wa ye morwake o re papa ke pho kwa ka kwa Moripane ba re ba mmone a boa ya te kgomolelela ka Mokibelo o sentela ye morwai founu ba re ke di-WhatsApp ke di tsebe o mo riela di-WhatsApp tšeo tša bona o bolela nae ga a bolela nae morwai o re ao papa wa fotla mo ka fo kwa ba re o le mo o reng o sa tle ka gae o re aowa nka se kgone o tla ka mo lapeng ka re ke bone Bennett a le mokwe o re hweditše kwa ga Mamogolo o re jwana ga go hweditše kwa ga Mamogolo o go thibela go tla ka mo gae na ke ngwanekwe o re aowa batho ba la gabotse ga ke nyako kopana nabo mo bona ga ke nyako kopana nabo ene ke a ba beleta ga ke nyako ba bona ke a ba tšhaba ka gobane ga ke ya bathong go tswa bona ngwanele o re a mara papa motho ya go ya kwa ga Mamogolo a ba išitše aparo tša ngwane o re monna ke re mo ke ya mothong go tswa batho ba ngwanele wa tla o re kwa papa o re o reng ke a moko wa bolela hao ke tšea phone ke founela ele ke re wene kgane wene le mpho le napa le lwa le bakang mma ebile go a phogoma go motšeng fetse a sa tle ka lapeng ka gobane o re o tšhaba ye morwa go na o re aowa le nna ke tsebe po bona a kwa tire sa tlho re boledišana re tšea ntho e le ngwanele a ba e swerego re faele o re a se ka kwa ka rena a te kwele ka tsebetse tša gago wa ihwetša gore ye kgaitsedi o reng mo Middelburg a dula go dula ka ntlong ya ka kgaitsedi mo fele ntlo ye le kgaitsedi gore gona ga go le ka mokgwa we nna ko go loya tswa ntlong ya ka jwane ntho e a nja gore na bana ba gabotse bana pa ba ka re sebaka sona ke se tsebe ka re ye wa mosetsana ke mmotšiša le ena ga tse gore sebaka keng jwane ke ntho e mtiria gore ke be ke tle mokwe ene ka molapeng ke dula le ngwana a gagwe mara ga a nyake o ka mo hlokomela ga a rie selo ene yena ke e mogolo šetše a godile jwana ka re ke a inyaka gore ka bane problem ke eng ka re le wa mosetsana ye o na le problem ga a dira dilo ga a bitše motho a re tla re dule fatsheng ke re rie ntho a gore o no ria le ona matlapa ke tlo ba ka tla ka botša ngwanele ke bofofo mmotša ka bogolo gore a se ka ga tla a ekwa tšatši le lengwe ba re bula tlapa la tatago e bofo ba nna ke te thaopa ke re mara ntho e ke bošaedi ka moswane re tlo fetoga mašaedi ga re fo dira modiro gomme re sa botše mong ka bane bona ba alwa nnete a ke tse gore ba bakang ka mmole ga a dira modiro ka molapeng a ka se lebitše a le kgobokanya a re mare go ka ba jwang kgang ka dira ntho gore gone jwane bana ba bešo ba šetse ba mmolela gampe ba re o kgantšha tšhalete ka gobane ga a dira modiro a regiše motho jwane ke makatša ke ye ya go loišana ke yone napa go nkgakantšha ka re okay yena o dira dilo ka maatla a gagwe a nyake thuso a rena
ke išetša ke lahletse toulu ke re ka re ga ke na selo tla ke no phomolela a tšwele pele ka tše a di dirago bjane ke mmakatša ke ya go loišana ba šetša ba loišana mamma bana ba o ba godisitše jwang ba godile jwang pele ga mahlo a gago bana ba bapulo gola le ga ke tloga ka moripane ke tloga ga mole ba bana e le motho le kgaitšedi go fulo gana ko re ntho ke itse go ka e lemoga gore bana ba balwa ye kgaitšedi o kwana le mosetsana wa mozulu a kwana le mosetsana mozulu o mo hweditše ka bana ba babedi okay a na taba re maamogetse ye wa ka o na le ngwane o tee okay ga ke lebelela ka gobaneng mmane o itse a sa phela a re aowa nyalelang tla re nyaleleng ye ngwane a batho a tla tsošeng lapa lekwe ke ba era morwago ba era morwake a re ngwanake wa bona o na bana ngwane ke thorwane e tee tla re nyale mosadi a tla tsoše lapa le ke moka ngwanele a re bolela mosadi a le gona ba tlile mo gae ngwanele a re aowa nna nka se kgone gore ke nyadiwe kwa ga gešo ke itse ka nyalwa ka nyala bjane monna ka a hlokofala bana ba bogadi a sa ka ba lata dikgomo gwane bjana batswadi ba ka ba ka se dumele gore ke nyadiwe gape gompa gapetše dikgomo ka mošakeng bjane ramorera re bjane yekhwe o fetša bjang ka wene na a re a wa tlo foga masehladisane ga re botša morwake le ena a phokgomolela ke bona gore ye kgaitšedi ye wa mosetsane le wa mošemane ba baka ntho ba re gwane bjane wene o hlokometše bana ba mosetsane ye wa gago a ona mmereko naye le ga ka tloga a ya kwa go bona go tla go na le di-complain ga a tsome ye wa mošemane mara mošemane ena o hlokometše bakhwi mosadi ye wa morwago ga a nyake ngwane yo morwago a monyake okay wa e bona ane ke mo le gore ke bona nkare ye kgaitšedi le ye wa mosetsane le wa mošemane ba baka ntho eo ka re bjane ka molapeng re šetša re lebeletše ye wa mosetsane ke ena a re thušago ka molapeng ntho ngwe le nngwe re llela go yena empa ngwane a na le tatagwe bjane ka bona gore no mosetsane o lwela ye kgaitšedi bjane e le wa mošemane le ga a dumele ntho e swaнаgo leo e gore yekhwe a e tsene mo takgare ga taba tša bona mammare fela re kwa ba re ngwana mosetsana wa mathomo ke thaka mmagwe ke dumela ke re morwedi ya go boditše se sengwe sona seo mohlomongwe mongwe ke sona se ka gore gola sa re fa tsela sa re fa lesedi sa re laetša gore ga botsebotse taba e ka ba ileng morwedi ya go yena o reng ka wa gago wa go ja bušwa awa morwedi a ke re itša re mmotša ntho ekwe yena ntho ke e kwelego a e bolela a re aowa ka mo le ntlong a tso re ke raka ye kgaitšedi yake ka gobane o ria ke mosadi ekwe gore ke barake ye kgaitšedi yake a ba sena taba o ria ke mosadi go petere ba tswe ka mo ntlong ke ra gore mara ntweng tša bona ga o nkwane o dula fase le yena wa re morwedi ya ke tla re dule fase nke re dule mo ge e le gore mohlomong wa le berekiša thoko ya bereka ge e le gore le berekiša tše di berekišang le ja dipanana o reng di a bereka gore mane ga botsebotse go riega magareng ga gago le ye a go fepolelo ntho e nna yena go mmolediša ga ka ke itse ka mmodiša tšatši le leo ka ntlha ga lehu la mokgekoloko la mmane ba yena ngwetši ekwe a fapana le morodi yake ba nyako swarana ka diatla ba bakang ba ye ngwetši ya re ga ke felo a re aowa wa sepela ka gobane ga o tlile mo gae a o apeiša mokgekolo gomme wa sepele monneile ga a šala a re ke a šala ka re ke ofo ba nyako swarana ka diatla ba rogana ba ria mohlolo ka re lena le ntshegetša ka batho a le tlo rogana mo batho wa ba reng e sa le batho mo bekana gona mo le jwana ga ba boledišana e sa le gona go thoma mo ke ntho e le gore ke bone gore ntwa e tsogantseng wa bona jwano ye ngwana mošimanyana wa morodi yake ba re a ba nyake gore ba mmatamele o jaaka a tlhokofalela ke ngwana
o tja ka tlhokofalela ke ngwana Mm. ba le gona ka mokana ga rena re le gona re le family ngwane a tlile ba re ba tlo mmontšha nna ngwane le go gomela gae go ya koa ga gabo ngwane le a fitlha a tlhokofala gwana mo go ba thomo go šupana ka menwana gwana Ema pele mama, ema pele. Gore ba ile ba tla le ngwana. ngwetši wa morodi yake Ngwetši ya morwedi yago. Yes. Okay, morwedi ya go shane ngwetši. Ee, ke Right? morodi. Ba diša ngwane ba re o tlilong bona nna Mm. ga ba etla le ele ngwetši ya ka a le gona Yeah. ga ba gomela morago ba gometse morago e le mantaga ga a fitlha kwa gae ngwane le a tlhokofala gwana mo gwa thoma gwa ele morodi ya ka re a boa e swantse ba ile zuliko ya thoma gwana mo jalo go sa tle go kwana jwana ke mo nna ke jo ka bona gore no mo bana ba balwa mo wa ikwešiša Pele ntwe ke teputša go yona ke gore go a loiwa mamma. Go lwa bana ba gago. Ke teng ya gago yeo e fapanang. ya kgoši Jwale teng ga e fapana jwale ka motswadi. Ke bona e le tshwanelo man gore mohlomongwe o na le bana beno. ya kgoši E jwang morwagwane o tloga magweng a etla a ya go monyananago a fihla a ile o fetša weekend ka moka mohlomongwe a dutse ka mo a ba no goma. o tloga nae Witbank o dula Witbank le bona Yeah. ye monyanana ka a kgone o driver o mmeditse gore tla o ntse overline re tle Jane first Yeah. jwane ke sona se se nkgakantšhago seo o dula nabo kwa Ke moka le ga go le jwalo mamma. A se ya ka wa bolelle monyanana gore awi gante go la di gapa ka mokgwa mohuta mang. Ya ba ke o ka re wa bešeletša mo go šang go le jwang. monyananake e sale ke moqina ka lekhulamane ke one day gore a sepele ke fela pelo nna ke re a boye kgo a sepele a se ka founa gore o sepedi jwang ke tšea founu ke re ke a mo founela o toropa founu ebile ke re mohle mongwe a ke nna ke kgwathile rong ke a e boeletša o toropa founu ke founela morodi yake ke re wene ngwane o ko founele mmangwanago koa ke re ke a founa founu yao wa founa o re a wa founa e tlo tsena ga ke re ke a founa founu e tswaletswe a molato e sa le gona moo ga re sa founelana ga re reye selo re foa batho Ema pele mamma. Mmagekolo mmago lena o robetše neng? o na le 2 years gone o na le O na le mengwaga mebedi gore re bolela taba 2023 goba 2022. o na le 1 year man Ka 2023 to o na le mogolo a gone kgaetšedi yago. Ga se nka wa kgwatha e mongwe wa bona wa re man ke a gakanega nna le morota ga re kwane gore mohlomongwe re tle re itše e loke a ke re bjale lena bobeding bja lena le ya palelo ke tshwenya ke gore mamma gore ke botšhipušo moutong bana ba gago ga ba kwane wena le monyanana a goba mogolo wago ga le kwane go se kwaneng ga lena ngwana yo wa gago o dutse le yola a sa kwaneng le yola o mongwe wa gago khutso ya tšwa kae gona ka mo moka ba ngwana kwa ka mokana ga bona ba ngwana kwa and ntho e mmakatšago ye monyananake a ba kwana le morodi yake ye morodi yake a sa kwane le nna a sa nyako ka mpone ye morodi yake a tla tlogela e le mmangwana ago a boa go nna ke šetše ka mošimane ke kwana le mošimane ge morodi yake a boa go nna go thoma mošimaneko kwana le mmangwana ago ye le jwana ga a sa kwana lele ke kwana mo nkgakantšha gore wa e dudu tše diba so Sase Morodi ke nyaka ke nyakang mrok ke nyaka re ipake ga botseng ke le motheeletši a a ikušitše ikwešiše man go na le kgaruru e kgolo mo ye e leng gore ga botse e nyaka go tloga ikušiša gare ya ke no re tswi ka re ke nwe metsing ke ikwe ga botse taba e gobane ke a ekwa gore ke e thata Morodi ya ga botse koko mo ke batho ba ba kae ba ba latofatšwang ka boloi ke morodi yake ke morodi yago e kgaitsedi gore ga ke sepela mo ke sepela go ntseng go tswa bona ngwana gago o
o re ge a sepela ditaola goba baporofeta ba latofatša gore o loya ke ngwana wa gago wa lekgarebe. ee ka bane ke a bona ga a šetse a e rare ga ke nyako go bona morwae na o tlile jwang mo bopedi ya a ka tla bopedi ge nna ke tla mo bopedi na aga ene nna ke a ba tšhaba ka baneng ga ke ya bathong ba tswa alright a re irie so ba latofatša ngwana gago wa lekgarebe a kere ke yena a nnoši ba malatofatšang. ee ke go gore ba tswa alright bana tseo ba tswa le bomang mmangwane ga ba molatofatše a ke go sepela nae ba sepela ba le two o sepela le o wa gago wa lekgarebe wa lesogana wa lesogana Ge ba ya koo. o thomi moroka ee a kwana mmangwane a kwana le morodi ya mokgekolo aga ke moka dilo di fetogile go jwala ene ka nako ya kwana le morodi ya mokgekolo morodi ya o be a sa kwane le ye mmagwe wa nkwa kere jale morwedi o fetogile o kwana le o o kwana le o morwa o ile ka kwa go mmangwane ba ya ngakeng goba ba ya moporofeteng gona moo mara se re se tsebang gone jwale se siriagang ke gore morwa e sa le ga a le ka kua ga a sa kwana le jaaka mothokong ene go bua polelo ya gore ba latofatša morwedi wa koko o phela le koko ba le potšišwa ka ere wena koko ga ba go latofatše ka dilo tše ke sa ya gona fao ntho e le go gona o no re ga ke ya batho ba tswa go tswa boma gape ge Gore- ba re ba gora gore ba ke batho ba babedi ke batho ka sebe o gore ba tswa ka go baneng jwane teswae ke diša go morodi ke ka ya mosupa ke ngwana morodi yake gore nna go ya ka nna ke nna le morodi yake le ya kwana wena le morwa gone jwale le morwake ee a bua o fetile maloba ka mokibere bolata o fetile mo keiting a ya ka mokipane Yeah. a ba bua o robetse ka mosii ga botsi yaka a ba bua ba sepela ba ya upenke a na le mmangwanagwe a bo feta gwana mo alright Eish. go ya ka wena koko go no ba o lebeletše tabae e ra gore ngwane wa gago wa lesogana a ka ba tshepa gore wena mo gongwe o sobasoba le o wa lekgarebe ka mokgwa nna ke e bona ka gona ee. go ya ka nna ke bona gore ka gobane ye wa mositsana o a tla ka molapeng o dira mediro ka molapeng ya go gore nna ke kwana le tše a di dirago go ya ka nna ke kwana le tše ena a dirago ye le kgaitsedi tsona go ya ka nna go ya ka wena koko go no ba o lebeletše taba e go botša gore ngwaneno ga a dutše le bana ba gago a ka ba botša eng nna go ya ka nna o re ngwaneso ka bane o itša ka ntšha dintlo a re ye morokudi ya ke wa tekgantšha o na le tšhalete wa tekgantšha e le ga a rileng a mmoloketse ngwana a ba sena seo a re a ba feditše mo le ba feditše a re wa tekgantšha jane ke kušila gore yela mmangwana tsona o ka re o na le tsebanyana mo go morodi yake teswaya ga a na le kgatsedi ke gore go ya ka nna o mo senya maina wa ba lošanya o mo senya maina ee jwale ga re boele morago gannyane koko potšišoši ka nako ye wena le morwedi ya go lebe le sa kwane morwedi ya kwana le mmangwane le be le bakileng koko a gona a boa re se ra baka nix a kere morwago o re ge ke ya kae ba tswa aga wa kore o ka re go ne taba fao go kaone ke moka moredi ya ena o be ya go tšhaba eng goba e be le baka eng o be ya no reng ka wena a boa e bopho ba ga a sepela le mmangwanagwe ke sa tlhoke le selo nnanne jwane ka te kgethela go gomola ka re kgopiša ke ngwana o mmelege go a baba ka kgetha go gomola ka re a boa ko kore ke gomole ke bone gore ba o fetse ka goreng a sa ka ba fetša ka bothaga ke ka nako ba go tla ba ntšha lentšu la gore o a tekgantšha
o na le tšhalete ja ba tša fitlha tsebeng tša gago ke ga tshwamoga ko ga mmangwanago mara ge le dutse mamma go na le gore go nojale ge batho ba boelana ke moka o foetša re bolela re sega re thabile gore mara morota kore mara o bo tsene ke eng ga botsa bo šala o ntsheba le moroka mara moruta ya nkgone taba bona ngwana koko wa lesogana o thomile a kwana le mmaga gabotse akere ngwana wa lekgarebe ke eng se se beng se montšhitše go mmage se mo riileng gore a kwane le le mmangwane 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 o takile ke eng se se mmušeditšeng go mmage sa tšea morwa sa mo iša ga mmangwane mmangwane o ne le maatla a go tshela mmago lesogana ba ye mo ba yang ge ba fihla ba re molatofatšwa ke morwedi wa kobo ene polelo ge e tla e re ge ke ya ba tšwa a re bolele ka motho moteiwa ba ga ba re o a tšwa ba re ba ke bomang ba ba tšwang koko le yena o re ke ne bothata ka ngwetši ya mozulu bothata bo a neng le bona ke ba mang ke ngwetši ya morwage mmangwane o gona ka gare morwaga a etswa le yena ore ba gape bona morota ge ngwetši ka lemoga gore mmatswala a nnyake le yena ba le o thoma go te tšhireletša ka mokgwa a nyakang ge mmatswala a sa monyake potšišo ko gore rakgadi ya bana e lego morwedi wa koko ana yena o amogela ngwetši ya mozulu na ngwetši ye ke kwele polelo nngwe fela ke be ke kwa ke sebe ka go nwa metsi gore mmele o hlathologe gabotse koko ke kwele o bolela gore go no bongwe ga nne o nyalwa mo a re nna o ka re ke be ke nyetšwe ke mang ke yena ngwetši ye ke ngwetši o re ngwetši mma a re ngwanake a o na bana o agile motsošong tla re nyale mosadi a tla tsoše motsoko a le gona ra re ya go yena a re aowa nna nka se kgone go nyadiwa gape kwa ka gešo ke nyetšwe batswadi ba ka ba gapetse dikgomo tša kwa bogadi bua ka monna ka o hlokofetse ba ka se dumele gore ke nyalo gape mma re bwane ngwana ke ka re yena a sa ka nyala ga ana ngwana bana o botšiša yela a rena wa moka gore ke a moko bjane wene o re e tlo fa masetlhabisana ka mantšu a mangwe koko go raya gore morwago o dutše le mohlologadi gabotse ye o dutše le mohlologadi morota moroka mmangwane o tšwele le morwa ge e le gore ga go ne ntwa gare ga mmangwane le koko why mmangwane e sabe yena a botšang koko ditaba tša gore kua re tswa buang a botša ke morwa eng se se riile go koko le mmangwane gore ba tšee mengwaga ba sa boledišane ke eng se se riileng gore ngwana lesogana a se ka hlwa a tsena ka gabo a fete geiting a fete geiting ke dula le mohlologadi ke ngwetši ya batho o re morwago a ne ngwana nae o na le bana ba bararo ga jale na le ka wa mosadi wa Botswana ke motsere a na le kgoditše kaka mokodiša ebile o na le 24 years fane ba ke ye o dula go le yena ka mogae kgarebe ye e tšwa Botswana e tlogetše ngwana ka mo wa mošimane o sepetše ke moka ye a dula go le yena ga jale ga ana ngwana le yena o na le bana ba bararo ke ba hweditšeng ba babedi ba hweditše ba bararo ke ba gago oh ya alright jwale koko bana šiba ke ba bararo mmago ngwana a kgonaga le gore a ka nyalwa morwa gore ke nyako nyala o rialo yena a re ke nyakonyana taba ya lenyalo e thomile ke mang
ke mokgekolo Ke mmagwe. magolo agwe. Gona gore taba e ene mengwaganyana e thomile. Wena koko bo o duma gore go ka diregang ka morago mabapi le tabeng ya go dula le mosadi o polelo e reng o re a ka se nyalwe. ntho e napa go e mmakatse kwa ntlo ane re bolela tshoko wa aga kwa Middelburg wa maagela ene a maagelago mo le bana ba e se ba gagwe e le ba Natal ema pele mama ke go tsene ganong gape ge o re o wa moagela mola bana ba ese ba gagwe ka mo o bontšhitše gore o na le bana ba bararo le bona ba gago ba gona re reng bona fao ke ra bona ba ba gago a tse gore ga ngwana mola ntsheng mola motseng o ba dula go yone ge ngwana go tshwanetse go ga a tlhokofetse ba monyaka Natal o rwala setopo mo se ya Natala ee moya morwake o rwala setopo mo se ya Natala ya a se ba gago ke ya go kwa gabotse mama tswela pele ke go kwa gabotse jane wa bona gore o godišetša bala bana bane bana ga e tswa pension mo ba tlo moraka mo lentlong ba tlo moraka a e tswa pension ee ga ba moraka ke moka o a boa o tla mo gae rena ke moka re amogela wa e bona Moruta moroka wa bona mo bophelong ya nako nngwe motswadi gago ga a go lemoša selo sa ntse o sekwe nka se dule le wena ra ratana ra dula mo go teng ge go ka tla lehu nna ke le monna gago ke tšea setopo ke se iša ga gabo monna o wena o bong o dula nae ya gone ye nngwe e sepele gabotse gabotse ka nnete monna morotane wa ga motse gae wa makgweng ke wa bana wa go ya dikolong ke se ke botšišang koko ke re o na le bana ba bararoko ba bangwe ke ba monna wa beng a nyetše mmeo ge ba bagadi ba mmeo ba kgona go ba le maatla gore ge ngwana a robala ba re motšišeng a ke re bona ba ne maatla ke ngwetši ya bona morwa yena o tsena kae o lekana kae morwa o tsena kae o lekana kae ntlošile e agwa ke bana ba motho batho bale ba ba buti ba tlo rela ba le ba re ka moke ga boma ka gore gone mosadi o motee ka fale gona koko wena o ile wa ya kua lapeng la morago goba ga o kgone go kaya ka re mo a dula go ntlo ya ngwane jwana a lego ka go yone ke ya ye morodi yaka o e rekile a re go e reka a nne a ye kgaitsedi a re kgaitsedi tloga mekgašong o berekela mekgašo ka o tlo o katile ntlo yaka ke mowe ke itse go ka feta ntsheng re ya Middelburg lehung a boa ka go bona a soka go databa ka sepele ke ga morodi ya o ile le ga morwedi ee mara go dula ye morwake mola morwago a dula go le mosadi wa go tšwa kua KZN wena koko ke neng la mafelelo mo o ileng wa tepona o dutse le makoti a gago le fagile tee go le bose go nwewa goba mo gongwe o ileng wa tepona o ya kua o ya go bona ditlogolo tša gago tša morwago e sa le ke ba qina ga ba lehung la mokgekolo e sa le ke ba qine ka yena nako ba elwa sa le ke ba qina ka yena nako e go elwa mang le mang ngwetši e le morodi yake sebakwa ngwetši ya re monne a ba re a ke sepele ke a šala and ka moswane bana ba sekolong ye le ngwetši ye gore le nna ga ke sepele ye le gore aowa wa sepela le ngwana go sepela ga gago wena a fitlhile mo gae mokgekolo e ba kela a gago a o apeye jwanong o tshwanetse go sepela bana ba ya sekolong ya soka gona moo sa le ke ba qina gona tšatši leo
sale ke ba bona gona moo ntle le ka lehu la mokgekolo o ile wa ba bona bo ba etela bo sa rie seng ke be sa ela le ya bolela ka phone a boa o ka se mo founela wa mo founela ge monna a boa mmerekong mma go nthogile o tlo fo ka founu e re togo ba re kgane wene o bo fetola ye o reetse ye wa reng mara teswaye ke sa ke mo founela mara morwago yena o le ya bolela ka phone ga le maloba kgauswi ga ba ya gona ka mo o re go rena gore nthomeleng 200 ke nyoko ya a ke go Middelburg ke nyoko ya Witbank ke go tšea mmangwane jane go tla le re rena o kgopela morwae o re mna makoko ga ana o rena o ra tšea kae ka nako na o re a ke re wa rekiše e wa rekiše ka gare a kgwedi makoko ana selo ai nna le ena bile ke a makatša jwane ke a makatša ga sa ka mphounela sala tloga mogae o na le go mphounela ena o mphounela a le stranded a sena selo tlo ka re makoko kore 100 ranta moo mabona a timile jwane ke makatša ga ke tšeetša go tlhago ba re na batho ba kopana amma ke sa le ribega potšišo nngwe gore bo malome ya bana ba borangwane ba kae ka gare ga taba tšeo sepelang ka gare ga tšona tše kgaitsedi yake ya šetšego ka molapeng ka mmotša tabe ka ba ka tšea ka kgopela ena mošemane a swere founu polelo tše tša tatagwe ka re kgaitsedi a ke nyako gore o kotla nna wene ngwana o ko tšee founu e be a ke re fo mmitša malome ya gwakwe o e tšeile o e beile o thaeditše malome ya bona gore o reng o tše a fetša a re mara ntho a e bolelago o šetša a kry ye kgaitsedi ko wa maa ke yena a maagelago ko o mpoditše a re mo go logo ya kganya ko batamela ka ona mokgwa a bolela ka wena kgaitsedi ya ke gore a boa le nna o feditše mpotse gore a nyako o bona ye ka leitlho morwadi ya go ga a nyalwa koko o nyetse bogadi alright ka gore ba mo latofatša ka boloi ba sa dula ntlong ya gage swale o reng yena ka taba ya gore ba mo latofatše a kere o ka se re motho wa nto ya marolo ga gage ke mo a tšogo a mosiela tsona wa sapa tšeo tša bona a mmotša a re ga ke go loya ke kgopela gore o tšwe ka moo o ye polekeng ya gago ka re nna ke a go loya yena mošemane le yena a boa ka ya gagwe a reele kgaitsedi a re o nkgweditše ke le mekgašong wa ntšha wa re o tlo mpea mokhwe gore ke se ka hlwa ke sokole kgane wene o bo mpiletša o bo tseba gore o mpiletšang ke ye kgaitsedi o feditše ka ona mokgoo kgaitsedi a re ae ga o šetša gore wene wa aga o ntšhuthelele ka moka re ke ya go loya o natso mo mamma malome goba ke re yena kgaitšedi tše ke tšamang ke tša kgaitšedi le ke ga ba botsana gore bao ke tšhabo ba batamela ela ba fetola re gona tšwa ka mo ntlong ya and then ausi maria le ile la leka go bolela le abuti le morwedi wa koko ke taba maabane ke taba maabane okay nna founu tša morwedi ke ga nromela go setšo tša kgaitšedi o tseba ntho nngwe e leng gore ke ba ka gare ga yona moroka ke nyako no kwešiša se sengwe mamma kgaitšedi ya go o go boditše gore ke a e tseba polelo e gona mara jwalo a e tsebang tharollo ya yona ke eng a sa ka kere bane wene o tswa mo fetola gore ke tlo mo fetola ka reng a se ka kere se re ka founela sese ya bo yena gape morota go na le taba mo go ne taba moroka mo a le ne founu tša mmangwane mmangwane ngwanene o dula kae koko bana koa tša gabo yena ebile a ke sa di ka ba le morodi yake yena ebile a ke sa na le tsone di ka ba le morodi yake
alright taba e gona mmoroka taba e gona Go na le taba rena ha re e tsebe. Eish. um ga botse go nyakega mmangwane ke duma mmangwane Gore ga a na le ba bolelang. ee Ona ya feta mo gagabo a sa tsene ka malapeng o reng ke motswadi ba kgone tloga mo ba ya venta a na le ena nna ke sa tsebe ke fo ko šale ke kwa ka morago a na le morwake ke motswadi ke bana ba gago moroka a ke nagane ke re nka kgatlha ke go bona bana ba mogolo wa ke ba elwa a ke nagane ke re nka kgatlha ke go bona bana ba gaetsedi a ke ba elwa ene batho ba ka moka ike o ka re dilo di dutse godimo gaka yo ga a kwana le nna ga a sa kwana le yo ge go tloga yo a ya kua kwana le bona yo la o tla ka mo go nna ga a sa kwana le bale jwang ne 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 taba e gona ga ke re eso thobela ga etse di le kae re gona le bolela le ngaka moremi ke ka re mo radiong ya SK ya kera ee re kgopela gore ge re bolela seo re le iše moyeng a kere ee ke na le ntate morota ka fa ke na le koko ka mo koko re fa taba mo mane gore ka gare ga lapa ga gone bophelo go na le dintwa mmogo le gore lena le latofatswa ka boloi bo le sa botsebe gore bo tswelela kae koko o lla ka gore wena le ngwanenu a le ne phedišano fela taba kgolo o ka re le tsene ke mmangwane ka bogare e le gore ge o šetse o re fa yona ka bonnyane kgaitsedi go tlaleletša koko e le gore sebakwa se segolo ke eng gabotse tseba ba re tso re se thoma kae nna re no bonang a buta tsa tsena ka lapeng le mmangwane ba feta ka gate ba ya mo ba ya ba ka tloga boela morago ba boela mo ba tla ke la tofatwa a butia ka o ba bolela le morwae mokgolo wa mmuso re gane wa feta wa se wa tsena molato ke ra wa morwa ga ya batho ba ka mo ga ke ikutlwiše papa mo ke ya go kae kapa ga ya ba bontša batho bao no ba ntogo batho bao gore a re bale go latofatswa wena le mamago le mna le mamaka le mogwae fesbone ya go ya go bantse mo šomiša fesbone re mologowe ya gagwe felela bena ke tselelo ya motho o e lego gore ke ngwana bolena o e lego gore le mo file madulo o e lego gore le ya mo kgathalela jwale ga a sa tsene ka gagabo ge ga a hloile lena le ngwana gage ga a swanela go ka mmona ana gagwe o godisitse ke nna le mofekolo ewe re mo jere go mmagwane le 3 months le ge ke mo tšea a le ka mono ke ka mofekolong a kgono ke lesogana o godisitse ke nna mofekolo wa se nka mo digela seo a kgono mme ra moloe ba bula ngwana ke mo file madulo ke go kana bula le family le mosadi ya gagwe le bana ba le nna ke go moloya a le ka teng a ntwa ka o no feta mo ke iting a le ka teng a ntwa le madula o dula ene mmangwane yena o kile wa mo founela wa mmotša gore mara mmangwane tše re di kwang lena le di kwele buang ka ge ko ngakeng goba mo porofeteng go itswa lena founu sa rena ga a di tshwane ka re founa ga mo kgone bana ba mmangwane ba reng ka taba e ke ba gona le bona a bo go rena ga ba sepelele ene le bona le ge ba ka founa a motho ga e fa ya sesi le gona malefo ke kgopela le nthušeng ka yana ka fao ke kgone go ka mmolediša ka mo le gona mamma ke gona ntate ke kgopela go botšiša ka poš taba ile ya re ge e tswelela go a thwe le wena o kile wa amega go se kwaneng le motswadi ya gago e le go mmago nna ka nako wena o bo o sa kwane le mmago go be go reng nna mokgekolo ewe se nka go fapana le ena motswadi ke motswadi ga go kgale bjala ka ngwana no le ena mokgekolo wa tsebo nna ke ko bula go kgomotse
and then ga ntlha ga 30 hours 3 minutes mngana ke a boela go wena ga boledišana le ena mokgekolo o ne e le tlhatane mokgekolo ga a tsebe mokgo go botse ke mokana ga go kgala jale ka ngwana tshwanetse o phetse ke ra fonwa ke nyako bolela kgale malagana jale ke potelela ka moko mokana wa e fedile mara yena o bontšha taba gore le wena ka nako o bo o sa kwana le tšaka kwa thokoela ka mo go yena e be e tloga e le sefogotlhele jalo go buile wene a re tsebe gore wene o bušitše ke eng go tlogile ye wena mokgola se mafo fatana ka bolane mannete a ke kgale maebele ka motswadi e mongwe le mo kgaetšedia ka nako o sa le ka kua thokoela le mmangwane phedišano ya lena be e le jwa mmangwane ke motho wa mohuta mang ga botse boleleng nnete ane ga o fiša go wena mamang alo mmangwane a na le ago oya ke nna ka serebetse o godišitše oya ke yena a bereka re godišitše ke yena ka kuru yena ke a motse wa e o ne se go le lethata mara se ko gola mmangwane ga ana nnete ke sekhwiriri mme ka mafeu mabole a sega mmangwane ke sekhwiriri ga ana le ago ga bue le motho 2 years 3 years o ne se pheno ka mošwane mokana o na lekwe ga o ne le yena mangmang witšhe mangmang a rane mara jale ga itsedi motho wa ipotšiša gore ka gare ga maemo a mohutong le na le bomalome le na le borangwane le na le boeng le ka dula ka taba e kgweditše tshelela ka moka goba ngwaga ka moka banna e no palela ke go no lokišwa bomalome re ne le bona jale ka kwa teng ga lapane ga gona kwane bomalome le bona ba ya kwa tshukelang e mongwe le mongwe ngwana o ya kwa tshukelang ga go kwane malome ke ka o tee re phelang le ena ga bedi le bona mokana ba gogola kwa tshuko mapele le phela le phedišana le malome ka o tee o phedišana le lapa la mokgekolo e le go la geno goba o phedišana le malapa ka moka a gabo o phedišana le lapa la mokgekolo fela bo ngwana matlhang okay ke moka bo malome ba bangwe ba le reng ba gogela thoko ba phedišana le mang le mmangwane awa mmangwane ga phele le motho ba babedi ba ba phela ba nnoši mmangwane ke ngwana o phela le abuti ake o phela le mmamogolo a ke venta kana mo a ya venta kwa a sepela na abuti ake ngana boa ngana gola wa feta o ya ka venta pa ga botse taba ya go hloka kwano e tswa gole mo lelokong la boleng kuda go kwana a ke tsore moroka go na le se sengwe nna be ke nyaka go botšiša se se wena go lebeletše mabapi le tabeng ya ngwaneno wena o mmona a sala gabotse nna ngwaneso ga ke mo lebeletše botse ke wa botse no wa botse ngwaneso wa paese ene ngwaneso ne e mona ene mmangwane o mo rata ka gobaneng a sena selo a rate motho le gobane wa phumelela bophelong ngwaneso o feletše ngwaneso ke a mo tseba lekgale o na le mona and then ga gona sa na go naso jwale mare lena ge le lebeletše sese gape bophelo ba ngwaneno bo tlo ba boima o ra gore go o feleletša kae mabapi le tabeng ya mosadi wa gage o ba re o gana go nyalwa a ka se nyalwe ewa lekgale bona yena ga bo bone nna ke fo bo bona ke bona lekgale ga botse a tsefele ke se ne le mongwe tantoni something ya sa bereka le gana mago go bereka gona o ile a tisetša ke nna be le mpaneneng ka mo tisetša nna le mogala bja ka a bereka kale ke bele ke ko ya bona ba bana bereka mo ana se le motho eo fo bina felo go teng le ke se sona ke a se tseo yo ntlo ba boima ga go nneta na bo mara ke mo shetse reng o ile o tšhaiša o tlo boa go nna ke le ngwana nna ge na taba le ena ga fo ba amogela wena le mosadi o wa gage le nošana metsi awa le ka gonnyane le ka gonnyane a re kwana ke go lela maaka lebakang mosadi ekgwe be re boloka magolo a ke mengwaga mabedi ya go feta ee ga mola moripane magolo a mamofane go boa mo setupo go duse mojago ke a busa ke ra goa bula mojago go diragalang ke mokana a mphetolo ka baka motlogela ra robala ka moswanang se ga go hlapiwa go bua ka makgweng ga go se ka sefogotlheng sampotsa ka nna ke dišitše monna aka o mo dišitše goba o mo jišitše o jele mojišitše monna nna okay gore ka leregong ga ke se mapele ba re o mojišeditše gore a direng mogala bo gore ke mojišeditšeng goba ba bona ga re teke ke le go sena ntwa go sena selo ke seng ya go tšwela pele
nna le mokgalabi ga ke nya go ja maaka nawa ngwana ba bua nna le ena re fepa bana ga botse go na ntwa gona sele so nna mokgalabi wa ka gae nna le ena re swarišana ka gabo re swarišana jale ge gola modimo e o fapa ke nna le mokgalabi ke le kana vale bothata ke gore wena o omanyetswa gore o jišitše wa ka go mogalabi aga ke dišitšwa ka mogala molato wa ke lebelela ena mosadi le mona le ena go wena gona mokgekolo ka kgolwa go fulo boloka ke nna ke te patala le society tate o bolokile ke nna ke te patala le society nna le mogale kwa ka ke mokana basadi ba society ba tla ba apea motho ngwe le ngwe o ke modiro fo sepela ka tlelela ka le ke dišitše mogala jo ge mogala jo a nthusa matsho yana ka gešo jwale ga ba tlo philwa ka nna le ena ga go mogala jo le nna ke a emelela nto ke dira ka magaešo e ka mona ke a e dira jwale mara a re boleleng mo bana gape taba ya gore ngwana bolena o tla dula le mosadi a se monyale ke taba gape nto eo ene ke taba e leng gore e nyaka go lokišwa e ka se no o dula e le bjalo monna ga a dula le mosadi ba e ba le bana ba e ba le motse mafelelong go swanetše go be le lenyalo go bontšha gore ka mola ke gama lenyalo lona le gona gafo ebile ga se thaepa go nyala ena ka bo yena ke morradia jonna morradia ke phaga ke phaga ga se thaepa go nyala go se gore ga a tlo nyala seo sona ke a se tseba molato wa ile noapa le rialo le re ke phaga ngwanešo awa nka goreng tšhelete ya fetiša tšhelete ya fetiša nna tate go goreng o re shaile nna le bagore le ba bannyane nna ka koga o ba rontšhile ke ne le 8 months sala ya le sekgowa o tla le kgone a re tlilo mono tate ga boa gore bojena ga di le 18 ya bana ka montle ka fao o ya lata ya fetiša nna re magale tša di dirago nne tate o tlile ka sekulupeke ga ya ga e tlo diege tša sekgowa ene ga e tla folo go tša mokgekolo wa batho e le ga re godise nna se ira le bathata one kane taba tša batho ba golo ga re di tseba re di tsena amogela mokgekolo wa modimo a moka a wa rakgaditše ga a sepela re mogadi e mfoethu ga e tla o šale o mo hlokometse ga nnetse mokgekolo a amogela mogalabi le wa ra mothabela ra mo fepa ke re ena tate bofe ba butia ka ga a botsebe a kwešiša tate polo tlhoka ba bofe a butekele ga ka tša ga ya ka sekafere selo bale ba reela ta fetiša ebile a da ke na mmereko le ena le nna lepoditse goreng motlhaga wa di boteile o tlo fo nkgwetša ke le ngwanabo ke tlo fo maamogela le ga dime go mpatala sekolo fees mofetu mpatalela society mofetu tate o tse ga tlhokofala sa ga ka tsenya ene ga re ye go ya swana e ka mosadi ba tlo mpitsane re ba ka bedi fena le tlo ya manna ka phefong tša ka mpatale society jwale go ne bana kua bana ba ba kwana le lena goba bana ba ba noema le mma go bona ene ke kwele wa tsa koko wa bolela pelo le ngwe botlhoko wa gore ge ngwana a robala wa mokgekolo wa a dulago le ngwanenu wa kukiwa o išiwa Natala o kuka ke wo ka setho mosadi o sa la tlhogofelela ke ngwana ba motšea ba mmolokela Natala ga bo mosadi nna ga bo mosadi nna ebile ga re go tsebe and then bole monno wa borena ga a fitlha ka kua KZN yena o fitlha re ke mankeng no ke bogonyana ba mo tsebe gane matswala go batho ga a so tlo tsitswa ke ena a mo go tsanto ngwana ngwa dirile ke ena ba mo tseba ke mogonyana ga ka kwa Natala ga ya o ya le dipolasi wa e ke ria tu 5 years back re le kwa Mashite magolo a mane rulo a pola leswika rulo mohlokoša mogekolo e tšhigalla a llela go dimo ka ka ngwana ke ga tlo tlhokofala se ke ba nhlokoša ga ke a taba ka e tlhakanya go ditlogong ra Mashite ra tlhogong ga re hlokoša kwa godimo ga thaba re šomme tente tšatši le fiša re galela meetse a ya kwa godimo ga thaba ngwetšile o pholo bula fase ba se ba sa le mmangwana ke le ba bangwe re nna nka se thuše ka selo ba botša le senta se nka entšho re nka se thuše ka selo nna lebile nka se re selo nna e monneku a re ya ga re šu Natala ke go ya wa reka nto ngwa wa reka nna mo nka se thuše selo ke se re keng ke bona nna nto ngwa lengwa ke ira go ya diragala ena ke dira ntwa le mmane wa tseba ke dira ntwa ga ya diragala mara jwale kgaetšedi o tla ba mokgonyana jwang ka lapeng la metse ya batho awa o bona wa tseba o ra fiwa Natala bo bolela sekae le bona mara ke a nagana ka kua ka mokgonyana ka ka di-plastic a kua wa di reka ke mokgonyana entaneng matswala go mmoditše ke mosadi ekwe mokgwetši ka bana ga babedi
e le ga nyetse monna ntse a tlhokofala a le ka sejulu ba reng šakeng kgomo tse pedi ga di tsene o ne magadi ya monnela ga le a ye magadi ga a na le šaka ee fela a ka se ba nyetse ba mmoditse le garawa nna ka mo re ne kgomo tša mokgonyane la mathomo go tlhoka jale gontswe le motse o ba wa ga nkua mmetlele eo ba wa mang wa metse ga magwe ga ena difane ka mo ka ga masekete spekane a gona sefane ke fono ke sona le ba bangwe ba senago difane ene fele sa go kweša botlhoko ba lekua o ba riela lapa ngwana a leng gona ka mo gae wa gage a fepa go keleng yena o tlhokomela ke ngwane ke motsere ka tleng tša mmagwe ne 3 months mmagwe fa ka bola mafikeng ke fa motho wa modimo a setnagwa ka re se ka rekiša ngwane ka moiša kae ngwane motse wa gago ke motse wa mokgekolo ewe motse wa mokgekolo wa kele ke nna le mokgekolo ewe fotsa ba for thuši nna ga ke na tšhalete ene fobula se na tšhalete ke mokana tšatši le lengwe ke mokana le ka mogane ngwa baba ya lagile motse a tšhalete tša banna tšhalete tša banna a ira wene le motswadi ya gagwe tšhalete tša banna sekano ne le mo ke mošetetse go ntshe ga ke fa taba ya boloi ga re ba fa ke wa tseba goreng motse o mo re wa ka tšhalete tša banna ga be ke agala bana ba go ra ba etsa kae ba tlo bona magola ba se ke ba tlhaka ale motse o mo wa mokgekolowe ka wa mošimanyane ka ngwane mokgekolo ya go mo godiša mmago kwa mafikeng kua ke motse wa gago ena le gale wa tlo rana a mola lapeng ga ana boyo ene ga ana sepekere ga ana seo o gane sepekere ga bile ga ana se le ba le bja ka reng male atse se le go sa gago ka mole fo ba le disofana leng le mpetana fela tsona go nka le reka ka 2018 ka ke nyalwa e le ka tloša ditlhong ke a bona ke mosa ngwane o ne motseo ga je di ka tebelelo ya gago ya mahlo le go kwa ga gago ka ditsebe taba e tlile kgonwa ke eng ga botsebotse ka re rena mo go na le go le diphapano ga botsebotse re no se go kwešiše tabe o bola nnete nna ka ke tsebe ka la taba gana ba le mogekola fela a fogotletse se ke moloi wa kgale a lwaye ya butake ke moloi wa kgale moše wa moloya a ngale ke mokana se ka tla gae ya tseba mogekola boswarela boe kwa le nna ka dipotšiša le mogekolo mo kgauso ke maya kgole ke matswa ene mogekolo le kgale ke tlo go mologa ke noso felang ka ke bukulile tate a nnoši mogekolo a ka šia go le ka mokgwa yono ke go tswala pele go le ka mokgono nna ka ne ke sekotlona ba mante ebile ba ntse re na taba le motho nane mme taba le yane go taba le nna ene ngwane le nka se molatlhe ke yena mofoethu e ngwaneng yena ka fa go bona kwa metlepe ka le mogekolo ke moditše ka mola ga ka nsa go tla go fela kwa metlepe jwale ge go ka direga gore ko modimo wa mogopole gomme monno o la boe le mosadi ola ka mola a re jwale ka mo ke gaka le tlilo di yang banna ebile a ka se tsene ke le gone a ka se tsene le ena wa ntseba ka se tlhome nane ebile a ka se tsene ke mosa ngwane ola sa le bane ngwane kwe wa paisa o tšea ke tša lefatshe mogekolo ena wa tseba ke mmoditše ga rega le bane ngwane wa paisa o tšea ke tša lefatshe go nyala ngwetši ya ka mokgalaba mašite manganeng go nyaka mosadi ke monagala ka mola o sa lapa la tate la tate lela le mmane lela o tlo le tsoša e le a ka se thome elane wa nka gafa ke akile ka botlhoko fa le mothekolo wa modimo no mara e kweša bohloko wa tseba taba go be go ka ba buang mara ga botse ge re ka bitša mmangwane ra bitša le yena mokgalabo wa gešo ra ba botšiša gore mara taba e ya boloi banna le tšea kae gona mmangwane ge o bona go se ne kwano wa o sa ba bitše ka moka wa ba bea fase gore batho ba ba kgone go kwana le ebile a ka mmitša ka setle gawe ke morai ya kgalela ke thuku ya kgalela ga setlele tšetša gago ja dirago le yena ga a thoma mo dikhulo ya ka legokolo di latatagane go nna ga a feditše mokana a potatologa mokana fela a sepele ebile ga ka setle wa mangwana ke ebile a ka setle nne ga nyaka kudu sterek ga a tsebe motho wa pala ka bana babo go bapala ka bana babo ekolo go bele ka bana ba 8 ka kwa teng ga lapa ba sogana mane baroedi ba bana ba lutse ga a tebelela a nyetso ka mo betepang ka bona ka ronyetswe Cape Town ke a bona ka gobaneng ba ke lebelela mane le mmamogolo a ke bona ka se ke ba nyalega botho bona ka go nyalegile wa ganya ka ene gana jale ke bolela ke jalo ke a bolela ebile ga ke šhabe monna ga go tlile pentšhele ngwagola wa go feta o swere
dimilione mola nong ngwana jwale ga a bone motho wa lefatsheng yo re tlogele mamma naga re tlogele naga jwale mara go ya le ka mokgwa go leng ka gona for taba ya ngwaneno wa tseba taba ya ngwaneno e nkwiša bohloko ee nna ke mosadi lešoko ke a le tsebe nna se mola se ngwaneso nna lekane e le monna sa tsebe lešoko nna ke forawa wa bapala ba nna ke re bona lešoko ba le tsebe mosadi a ka se molashe motho kane wa tswa re motho o hlajwang lefase nna nka lahla mmangwane ngwane se nka se molashe yena ga go jwa a sepela kane ke driver ka mmangwane ga ana license le bana ba gagwe bana ke license driver šoa mo drivelele o feta gate ya gabo wa feta driver le yena ana koloi ngwane sho driver koloi ya yekwi ke driver a go jwa driver mohlang ke mokana a sa driver selo go fongpetse nna ke ngwana ba ka na taba le yena gomme ngwana gage o no reng ge papa a feta gating a swanetše go tsena a tle a mmone a mmotšiše gore ngwanaka o phela jwang go šiela ngwana tšhelete gore o ye sekolong o ye kae banna kore go no pala go no aowa mara banna ka ngwane le bile ka ne godisitše ke nna le mokgekolo ngwane le ka bona mokgekolo o bona mmamma o bona ntata ga ana taba le ngwane ebile ga se mone seo awa ngwane o tloga mmodišitša rawa kgane taemo wa fo feta gane gore ke ka tlo morela rawa ka mo ya wa banto ngwane le ke ga tšea molaetša re magolong kušeng ya moroka ke nana ke re mma gore na o tlhalositše no re go kwele mama re tla go botša re o dirang go tloga mo ga ona molato re lebogile go bolele lena tlhe ga ba ke lebole ba kudu ba tao tanki ee wa tseba tumo ya ka moroka ke duma ge re ka notši ya batheletši ba bakao man ya gape ye taba ke ntshetsheri nke ba no re fa maele mo godimo ga taba e wa bona go se kwane ga bana ba motho taba ya gona ga e thome moko le batswadi ba bona ga ba kwane bana le bana šibao ga ba gatelane ene re boletše ka yona tabeng ke go botsišitše potsišwe ge e be re thoma re fetša go ba le mollo wa mathomo ya wa bontšha ga botse gore le bana ga ba tlo go tsenelana 071 333 re go tope motheletši wa skfm nke le no re fang maeletlhe gore ge ditaba le jalo ga botsebotse ke eng yeo e swanetšeng ke go ka dirwa ke eng e swanetšeng ke go ka dirwa ge ditaba di le ka yona mokgwa mohutong kana bana ba motho ba ile ba no se kwane motho a no se kwane le mmagwe 071 333 225 re go tope re go nametse show School FM dumela re gone le kae ka ge taba ya basadi ba ke a ekwa wa e ba sano re e le bana ba motho ba gotelana ba dula tafoleng ba dula fase ba gore bana ba photse ke mang ba swarelana ba phudilana mo go phelago nka gore ba no dula fase le bana ba motho ba ba le system kodima ge ba ka dula fase e le ba babedi o kare ga go kgonege ba tšee ke mang a ba bee fase family e nngwe bo malome bo rangwana ba kopanye le tlhogo ba bee fase gona ge re beya ba fase gaetse mmangwane yena re mo tlogela kae le mmangwane sentse a be gona jwale šiwe ba re ke ntshetse re mmangwane o re ga ke gona fao le bothata ko mmangwane ba ra ka seno mmangwane a ka tšwelela le tlo kgona go tswelela nnete ya sebakwa gore sebakwa ke eng jwale gaetsedi mo taba e kgone o lokile mpotse taba šia kgolo ya ntshetshere ngwana bo rena o dula le mosadi o a tsebang gore a ka se tsogile a monyetše o ne bana naye o ne ngwana gae go ya ka wena go o ekwa taba ye o ka rata go fa kgaetšedi ya rena o a lego ka gare ga seemo se gore o swanetše o dira le gona alright ate morota ke duma gore motheeletšeng ka nkarabele bona ke dula le mosadi skfm dumela age hlabošang le ntšoganyana ke rena bana mogolo wake age a re tlo riang a re le ko gabotse a re botšaneng dinnete tla nayo mogolo wake
mmaagwe banna ke paleko go tsena le yana thata gononang goba o bona eng ge o šala o re botšane nnete o bonang wene moruta mmangwane ya tlong a re botsenye nnete a gona re mmangwane a ka tsepala ngwaga mogolwane seikinya mogolwane ba tsa tshela mmangwane o a tseba o rialo nna ke tsera gore mmangwane ga a sala sesan ka mo ke morokane ka se ke tshwana ka go kare ke tsama ke mmontshe ka bokgoni go eno go dira gore ke tsaya go ke moruta go ntse motlabe e go nna e kare ga e ka seboledisane mokekole momoledi o tsa gore mokekole mo a tswa go gole ya ikgomo a yang o ke medimo banna a ka gopola mokekoleng ke moralo o tlo go tsamaya ko motitsa mmago ya putšo botse mogolwaka o tlo kgona o tla tšatši le go na le go le ditshenyego a tlo o thuša kgaetsedi ya fa re tla tšhoa le dipadi gotlhe tlo motho a ebile ka e diritšwa mmona tlo motho a sa tseba tsa mmona ka bone re bolele mamokae le moganedi ba ditshwaneng mo tanke ntate moganedi laka la masole le itsere le mmangwane a botse bana ba mogolwane mme ga ba tlogele go ba pentse tanke baba a gore se se ilego mo baneng ba ba mogolwane se ka tirule ka ditekaleto ba tiri ya baneng ba gage re lebogile ya go butšhaputšong wa rena ge go ka direga gore mokgekolo a modimo a mogopole na o tla tla e tla morwai banna a thuša dumela SKFM Age, le kae re gona le ka. ke rena bano Awa, re gona. age Nna ke bona bothata e le ye mmangwane. mmangwane o ne bothata Mmangwane o na le bothata ga botse ga a eletše bana ba mogolwane. Ke yena ba botša gore kore mmago le na wa loe. Ga ke tla ke tšea ngwana wa mogolwake ke mo iša ngakeng, ke še ke boletše le ngake ya ka gore ya o fitlho o mmotše ka mmago. oya Ee, jwale ke mmangwane a na go bothata ba botse mmangwane nka be se mothata go ya ka mokgore kwa go kgaetsedi a bolela ka gona gore ke mothata e be a santse re a ditse re mofo gore yena o reng ka ga a feta le ngwana mogolwane mo keiting go bohloko o raya gore wa gagwe ena a ka dumela mosadi e mongwe a fetana e mo keiting wa tseba go ne le taba e nngwe mme jwale ka ge o le motho wa mme o founile so e nkgwatha mo gongwe nna ke tshwenya kudu ke ngwana wa mme wa lesogana o dutse le mosadi a ka se tsogile a monyetše ene o ne le mmangwane o feta le ngwana wa o feta le yena ngwanabo tseba gore ngwanabo o ne ngwana wa leng ka mogare ga lapa a tseba gore lapa le ke la ngwanabo ba feta ka ke se ke se bolela gore mmangwane ana maele a mabotse mo go bana ba mogolwane mmangwane ka e le yena boditšego ye morwa ya re morwake gape mosadi o dula go nae ke motlhologang a ka se go ene ge a o tlhokofetse a tla robala le nteraseng ya gago ee jale a re gane gore o na le bana le ena aibo nkabe a fo monyakele e mo mosadi gore a tlabe le mosadi ya tlotlago le ena a e ba motlhologadi jale ka re le ena ga o ka tlhokofala kgaitsedi ya rena e la ka se ka robala le nteraseng ebile o tlo sepolaya a ya gaga bonatala a khutša re bolokang pele ke tsobong re bolela mamokae le bolela le mopaki mo magane ga bofolometše thank you mama ka robala monno le gona SKFM tama re gona le kae moruti ga gara age mmangwana ke tswa ka mogare ga bone gore maabane o ya golagola le mennyane ya golagola wana le
Ra di pere mo se fe go bolela re go mona leng gore go tsa kwa ga moruta ke tlo tisa moreni mo ga go mo go tla mo gore a tlo ba ka mogolo ya ke mma ya tswela pele moreni ga bisa mo moruta gore aga go tlo ba ka mogolo ya ke mma ka motho wa tšea go tsa gore gore pele ke mma wa toya tharolwantsi e beile mo ya lo ga ko lo mmagwe a tsheta go mo beitini a tsepela le mangwana tharolwantsi e being moruti gagara tama tharolwantsi e being ga botse go le jwalo gore fo ba lona lewe ana be twa be tang go bolela go bitse go malome go bitse ba mogolo go bitse ra mmangwane a lo khita ba moroka o botsisitse putšong o mo ke duma le wena ga o ka nkarabella yona re itse ile morwago a dutse le motho e leng gore a ka se tsoga a monyetse re a tseba o ka reng ge o eletša rena jwale ka barwa ba gago moruti gagara ge re ikhwetša re le ka gare ga maemo a mohutong ya ko gore mme ya re na le lena mme ke nnete o tshwanetse gore a ena kana e mo tabeng ya gore a re ga bua le mosadi o kwa gago mo fetile ke mosadi wa ba moruta kwa ratana mo ga ya ona mosadi so ka moswane ke nnete mme fete go bolela re go a kitsa lekula gagwe o tea dipeke o thogela natala la tsoporetam nka re fete go mmoloka mo ela wa thego ya ntlong kwa leteborogo o mo ka ele bjalo re mo ele bjalo tse le ngakole kwa go nka bjalo bana ba bo go bona ba tlo go dula kwa ntlong e ka ga ele ka ga go le gabotse moruti a tsere mo ka moruti le ga itsedi ya gore ka molomo wa gago gore ena o tlo go dula mo o le tsetsa gona sewe a ka go se lata o lo letela gore a tsile a tswelela ka pete a re ke paletsa re dula mo o ka se go tšau go le gabotse moruti re lebogile amen thank you ke nyako tšea motheletši wa mafelelo moroka pele ga ge re tlo ba re ruma Skoon FM dumela le kae ke rena bano Magape monna ka fola go paje ke bara paje tsongwele ka o tlo a ver ke fa ba aga lo aga a bona sta tloala ena wa go mo a feta ka kete ka mo le ja sa mo le ja le te go ra bolela ka fo sa tinzo na je o ra re mongwe o swere matae se wa tšokotša re bolele mamo kae ora na te mo thank you ntate ya Moruta moroka wa tseba ke tshwenya keng lenyalo la go iša dikgomo le ka pala go ka diragala eng go ka tla wa kry-a e le gore morwa wa koko modimo wa mogopola ba ba ga koko ba re ge ba ya go lebelela ba kry-a saenile le mosadi ola re wa ka monna ke momoloka mo ene a ke lenyake a re tšhelete tša monno ke tšaka ka mokana ga tšona ngwanola ke tla mo šerela mara se lena le swanetše le se tsebe wo o mo kwaka ena ntše a tseba gabotse gore yena ga a mo ge ore wa bolela a re marriage certificate sure go tlo diragala eng di a direga dilo tša go swana le tšeo Moruta mo go neng tšhelete go ne mathaithai go na le mathata go na le maano ke nnete koko a ka no tepotša re a ka nyadiša morwa morwa a ka no tepotša gore mo ke dutšeng ke gabotse fela go na le dilo tše dingwe Moruta o swantše o di nagane gore ge modimo a ka go gopola lehu la gago le ka tlhola tlhakatlhakano la be la fetša le tsena ke mokgwa wa batho ba molao ka gare ene gwa bakiwa wena ene wena ka bo wena wa fetša o boloketšwe poleke e wrong ke nnete
lerato a re le lebeleleng re le lekoleng re le nyakišišeng ene re lebelele di-decision tše re di tšeang ka lebaka la gore re a rata potšišo ke gore go o dula le mosadi wo e leng gore o be a dula le monna o robetše na wena go fetse o robala o nagana gore mosadi wa ka se sepele gape a ya go nyalwa pele a ya go bona ke ba bangwe gone bjale go na le bana ba morwa koko ka mola moruta Moroka. bana ba mmeola mohlang modimo wa ba gopola ba tlile o tla mo ba le ba ya KZN ba batla mo ga gaborena o ra gore bjale ka mosadi ntho eo go e dira o ra gore o ne bana ba bang ba bana ba gago ba ya KZN ba bang ba bana ba gago ba ya Limpopo ke tse mogala bo a gešo bana ba gage mohlang ba gola ba e ba le bana santse ba rialle bana ba bona jwang ga botse gona bana ba bang ba ge ba ka re ba godile ba robala tšatši le lengwe ba le ba re no le bona ba wesa le ba rena bana ba tšiše gape o ke ngwetši ya rena bona ba wesa le ba rena ba tšiše o tlo tikemelela ka gore kgomo wa mošate ke kgomo ya mošate moruta Yeah. dilo tše dingwe ge re di dira re le banna re swanetše re lebelele Roka ke ya goko. bona moruta Yeah. o dula le mosadi ga go no roka monyala O a itseba. o mo kry-ile ka bana o mo file ba bararo o mo agela motse o ne ngwana go o sa mo tlhokomeleng a leng gae o e le go gore o mo godišitše go tloga go kgweditše tharo ga gabo ke kae alright ba ra ga gabo ke mo go dula go koko mosadi o neng le yena ga a ka robala o mmoloka kae wena ka gore o mo agetše motse šuri ke ga gage o ne le bana le yena šiba a wa banyala mara gore ke ba gago wena ga o lebeletše mo a o bone o kare mo go ka no ba go na le marriage certificate mo E ya kgonega. wena ke no rela re go o lebeletše a re re go bjalo o ke gore ngwana gage o tlo tswa di-pension tšhelete ngwana gage o tshoga gore mosadi ole o tlo ija yes a ka ija ka bana ba Mama thušo o nyaka moroka go thuša ka yona ke ya mohuta mang? Dumelang batheletši ba radio re nice kukune ke be ke re o sa le gana mo ka re o bolela ka dilo tša sedimo gore a ka hlokofala wa mmoloka eko ngwane ena a leng ka mo mmagwe o sa le go a mašia ka 3 months ngwane yena a ka se tle kwa pele go nyakega motswadi ya gago wa mosadi because ke nagana ke re ba ka se tle ba re a hlabišwa reng a re mola mmago ba rutswa bo mafikeng kwa kgolokgolo a ba go tsebe no ga bo ngwanong ya ga bo ngwano ntate moruta re swanetše re feleletse re fihlile ga gabo mmago ngwano go ya go tsebiša badimo ba gabo mosadi ola gore ngwana bona o kae o mo ge e le gore go na le kelo ye e leng gore ba inyaka gore re ba neye yona go lokolola ngwana re ba neye yona gore ngwana dilo tša gage di kgone go tsamaya gabotse le ge re mmitša ka fana borena re tsebe gore kua ga gabo mmage re išitše dilo tšhelete goba tšeo e le gore di a nyakega wa ikwešiša morona ngwana go bohlokwa gore a tsebega ga bommage a ka no golela mo a godiša ke rena mara ga ga bommago motho mogolo go bohlokwa ke be ke duma mamma gore nke ke kore kore thušo ya e hloka mo go ene ya ke ya mohuta mang nna thuše ke kgopelago ke po kgopela gore bana ba ka ba boe ba e be ntho e tee gore le ga nka sepela ke šie ke tseba gore bana ba ka ba kwa ya bolela mamma nako e yona e speech ka gobane gwane bjano nka fore a bana malome a bana rangwana a bana selo ke be tshepetse gore bona ba tlo phuthana bana ba sa phuthane tlo ba eng and nna gwane bjale ba šetse ba mphaketse le stress ke a dukologa a ke kgone go ema nako e telele tlhogo a ka mo
ka site le le one e la ditsintsiri e re tsiri and a di stop nne ke lla right through bjane šitše mpha le modukologo ke a dukologa ene nako kgolo ke tšhaba le ka moakong gore ke se ka tla ke wa ke le nnoši ka moakong ke no dula ke tšeka ka montle a di stop bošego mosegare le ga ke bolela gone bjane ke tšane di alla and tlhakodi la ka bjane ka nako kgwetša nka re le a ngangega mo go ya melaleng apa ke stress ya ke tsebe ka re ke itse ka sepetlele ba mpotša ba re ke bogolo mara ntho e ga e stope e lla right through o ka se fole mama mama gore a fole ntate Moruta re tshwanetse re bitse mmangwane re bitse ba leloko re bitse morwa a tle mo wa ikwešiša re dule le bona fase re dule le bona fase ene Moruta go bohlokwa gore ba lapa le ba tsebe gore agreement ya ngwana bona ke eng le mosadi ola ene ga go kgonagala engwa le fase motho a phele waya le rena tšatši le leng modimo o tlo re gopola wa bona ge modimo a ka gopola morwa koko go tlo tsoga tlakatlakana ene mmangwane o tlo palela ke ditaba ene bana ba mmangwane maela nna nka ba fang ke gore ke bona ba ka timang taba ye ka go kwana le koko le morwedi gore ba kgone go bitša ba le ba dule fase gabotse Moroka gabotse gape ntwa ke ntwa ene ke e kgolo ene Moruta bona go tšea ngwanaka wena o ye go itirela boithatelo ka ena a mphete moola ke mo godišitše ka sepele le wena a fete gate ya gabo ke lerumo ntwa eo ka nnete ke lerumo le legolo fela mo go na le ntwa ya family ye e leng gona why bana ba mmangwane ba ka lwa le ba why bona ba sa kwane why bana ba mokgekolo ka bo bona le bona ba sa kwane ya ga bo ne taba mo stress se koko a leng mo godimo ga sona ke kgatelelo monagano jwale a gone molato Moruta nako a rena ile ga re irume koko re tla mo thuša re tla tsoga re founela morwa re founela makoti re founela mmangwane ge ba ganne go tla e tla ba bona fela ditaba re tlo ba fa nna Moruta ke lebogile kudu ba theeletše go sa re gona re ya bereka fa ba ka tla ba tla ba kry-a thušo Moruta ke di šia go wena ba re ya jalagala e namela thaba ya di kwagetše ba theeletše le ka leletša ntate Malefa nomorong ya 0721336761 0721336761 goba mamremi nomorong ya 07139815080 07139815080 goba nna go 0795904576 07959904576 ka rona le batho ba ba rena bona re rata go ka fihla mo ntate Malefa re mo hwetše mpoledišeng le nna ke le kopanyeng le ntate Malefo taba tša lena di beng nneteng ke tšwile o a latelwa local